Cosa Maide faoi na Cearca le Eoin mac Néill. An Clive Solis. Níl á fichad is mí na saona, ní deag sa dó. De leabhar mé an ihe hanas an ard chríomh, agus de leabharú amaig. A Maide dúirt mé an uair sin, déir mé is a rí sé. Beidir gan yen fi dráhíh an scéal de scrúdú tríd sios agus tríd suas, má hé féinde agus taobh an ir de leabhar mo chine, nach bhuihí a bheag de dhifriocht adrin. Ach cibé acha jófín ó nach bhuihí is cuma sin. Má tá an ceart ag an mert agin, ar nói tá sé agamsa agus ní miste éisteach leom. Sé brí mo scéal siad dhé. Dá bhéid í an obair atá genta hanna ag Conradh na Gaeilge, agus ar nói tá an obair genta acu. Nach bhfuil san obair sin ach tús, agus níl an tús féin inti. Níl as cion degín, má tá an de féin an, de feróistín éireann. A dúcaile duine rá go fíornach, go bhfuil an Gaeilge ar bhealach a leasa ionta. Is dána an fear a déireach lom man nach riamach nach bhfuil cás na Gaeilge mar hanga chuitin, cho contoirteach inniu agus a bhí sé dem líon ó hin, ach bháin an méid sá. Go bhfuil daoine ag airchas inis, de bhí na drom chola suain an tamúd. Sé is mín lom den chur sá, iad a chur airchas ar an taobh bhfuil an buailán, agus ar an taobh bhfuil an chabhar le fáilán. An taobh is buailí den scéal, dar lomsa, is é an rómhaoine atá agan as na scoiline. Tá daoine an na cheappas, go bhfuil scoilíocht an teanga hábháil gan buíochas d'áthair nó do mháthair, mo hrúí iad an drám sin. Buais iad an ngéir chúiseacht ar an bhfear fadó bhí géirí Cosa Maide chur faoi na Cearca. Cúpla seachtaí ó hin, bhí Carlam ag caint le máiste scoile híos an íochttar na hÉireann fadéibh den Gaeilge. Tá máiste seo ag teagas Gaeilge sa scoil. Dífrí mo chuine dhé, an raibh sé ag fáil éon chuidechan ó na tistí, aithreacha agus máracha na báistí, mar tá Gaeilge acu sa cheantar úd. Deabh an chuidechan ar san máiste, agus níl gar a bheith ag súleo. Ach tá dóchas láidir agam go dúchar am féin an teanga chur ar bon i measc na báistí. Níor chail fear an bhís ní riamh agus cíal a bheith aige, ach tá mé an máiste céine ag géirí an sro a thiuntú in an chric, is luí a daireach sin leis ná an teanga nach bhfuil ag na páistí de chur ar bon acha gan chabhar ó athair agus máthair. Ní gan cónamh na duistí de curach an gáilmhéarla ar bon in éireann. Chúla go léir trocht ar an glas béarla, de chrochtaí fadó fa bhuinéil na báistí, le an ngearach an tathair nó an máthair ag an na naigh gachúra de leabharach an páiste Gaeilge sa bhaile. Bhí agus glas badang na sin acha. Bhí an éirí an áirde acha, nó an rith le fánaí ba chóra mar anam air, an úslucht bhréige úd a chur ag sodar le sála na galteachta iad. Ach gur bhéon cónamh sin, ní éadach máistrí an taobh an Gaeilge dhíbert agus an teanga galda chur na honad. Má dhearbhú ar sin, má hastíí an dearbhú air, go bhfuil áitecha in éireann inniu agus iad de geartlár na galteachta agus Gaeilge dá labhairt ionta, mar eallar na daoine bheith chombocht nó cho thuasal, nó cho seanósach, nó béidir cho fiáin cuideacha agus nar chuiread ar aon áid ar an ghalántacht bhréige bhí ag scúil belé ar fud na tíre. Is áit mar iad an áite bhfuil an máiste rúdán, agus mar méach go bhfuil rabhairt na galteachta ag buachan fa dhearra ar na seanóirí féin. Ní ag brathar waide crise mar é a bheith páistí na háite chun Gaeilge dólam. Tá méidir féin an béarla chur ar bon na scoilíocht, mar, nar bhéidir, ní ágan sin gur teangaí an Gaeilge atá in ólamthe ar an dós céine. Teanga, chrúi, chéil se an béarla ar a áhas, cho chrúi agus cho chéil le ólas ar áirimh. Níl teanga ar dain is so ólamthe ná é, mar meach an díl gáirde atá aige mar litrú, nach bhachas a lehéid de bhunas cion trína chéile ó aimseir bhébal an dúas, ní mar sin den Gaeilge. Teanga, leathan, láidir, bhog, bhlábhar, bhuach, bhríomhar, chórach, chasta, hníte, hnasta í. Go bhfuil níos mó na rá chóra cainte atá gan chóramh chuige i méal páiste 5 mbliain nó lebaide le bhailmh, ná atá méal aon chainteoir béarla dar leabhar riamh. An intin is géarad ar chruthidí, ní ólamóch sí Gaeilge ó bháistear, agus an Gaeilge atá anois dá fólam ar an gcuid sin, ní lintaí ach scáile seachas an teanga ré an chumasach atá ag na seanghaileoirí. Scáile gan bhrí gan fuil gan fiol,
Sin mai agan agus a bhfuil agan de bhór na scoilíochta. Aní scáil na Gaeilge nó an Gaeilge bheo vígúil féin is mianling de chorban in éireann. Na scoláirí Gaeilge is fearr agin, an méideach an tógach agus nar baithíoch as Gaeilge le linn na Nóige, cá neachadar thóir na Gaeilge. Nuair bhí na máistrí réileo, agus tá máistrí freisin, níor a bhacha ach cnábharlach fuair na teanga. Go dtí go neachadar féin cuairt, ríis agus a ríis eile, go háit éigin ina raibh gá labhairt coitianta a measc na líne, agus ba chóir gur bada leo go nnéanana dís eolaí turas nó go eile, ná is maithatá is gach duine acu gur fíorrá an taobh féin chun Gaeilge hachadú dá chlinn na dhia. Ach, céir dhéananas chlánan ar ibre, nach chuid fáil be chuige cheachtain nó mí de chahabh hir in áireann ó maiile bhórne. Tá áras agam, nach mai na cnábha féin á fiú na hanra agus an sin mar tá scéal agin. Chlán na Gaeilgeoirí ag fólam Gaeilge sa scoil, agus iad dá séan orthú sa bhaile, agus chlán na méarlóirí nach bhfuil focailtí sa bhaile acha dá tóireacht san áit bhfuil si, agus gan súla ceachtar acha go mbeidh siad an nánaí fágáil ní ach na scáile gan bhrí gan éificht. Níl galar gan leis ach galar an bháis. Ach fis bheith an lia, cé an ball in bhfuil an tolc. Sé mo leise ar bhean na Gaeilge, chor in an chaim agus cam in an chor. Glas Gaeilge in an glas bhéirle. Fíor éirí an áirde agus fíor úslucht in an chináil bréige. Agus ó nach bhfuil sa bhéid sin nach focle, agus achar mór línta agam henne, bíoch lá eile agam le tail chun an scéal de bhíniú.